Na·simangna angni mingsa video ra·baaniko na·simangna aganatna am·enga. Hai ripengrang, na·simang sakantikon angni Chingkal Marak vlog-ona rimchaksoa mo, angan Chingkal TV-ko chalaigipa owner ong·a. Indegimingna na·simang sakantinan anga aganatna u·iatna ska mo, anga ian kudal chilibajok mo, angade ge game cha·gipa ong·a saksa mo. Indegimingna anga ian me·su ge·enga, mai me·suko ge·na am·engon ine nongnaba donga mo. Anga na·simangna aganatgen mo, gimikkon aganatgen. Indima, hai. Jerangan gital mande ong·genchimode mo, jerangan angni video-ko da·alhan nigenchim ong·ode, na·simang subscribe ka·bo mo. Indemingna na·simang ol dakgipa gantirongona sikdepna mo, gital gital video-rangko man·sona gita. So ripengrang, na·simangna iako aganata mo. Indegimin hai, gitchamrangba na·simang video-ko bon·e stage ka·gija nienba share ka·e dakchakatpabo. Indemina na·simang sakantikon mol·molpaa mo. Indemina so ripengrang, na·simangna anga aganatgenok. Maiko aganatgen ine nongnaba donga mo, ian nokring pinjok mo. Ian anga nokring pinjok. Plastic gipokko mo. Kobi jawaina mamung saloba plastic rimit, gisim, aro indake dingtang dingtang plastic-rangko ra·bana nangja, maina ian namja mo. An·ching kobi jawainade plastic gipok ong·na nanga. Maina sal temperature apsankon man·na nanga, unosa nama kobi jawaianide. So ripengrang, na·simangna anga kobi jawaiani video-ko ra·baa mo. Ian angade ge game cha·gipa ong·anigimin anga iako da·o na·simangna angni ge gamanirangko na·simangna share ka·na sikpae anga kobi jawaianiko da·o na·simangna mesokatpaenga. So ripengrang, na·simang niangna man·gen, anga da·o ha·a bakchi chikgenok kobi jawaiani. Indemina ian mai jao ge·gena, anga iakoba aganatgen. Ian anga plastic-ko mijalo pina mo. Anga da·alde ian mokjok mo, mikka waanigimin anga mijalo pinjok mo. Ian da·ode iko anga ian kobi ge·kuja kingkingna dongen ia plastic-ko mo. Ia plastic-ko anga 5000-ni ra·bajok mo. Ia silrangkode angna government on·ata mo. Anga iko block-ni manderangko mitelatna ska, angna dakchakanina, angna help ka·anina bilongen mitelbea, bisongko horticulture-ni, agriculture-ni atmani manderang sakantikon mitelbea, bisongna angna dakchakanina, angna support ka·anina. Indegimingna angni video-ko nienggipa sakantikoba mitelatna namnika mo. Na·simang sakantian angni video-ko nienga ine anga bebe ra·a. Na·simang ang support ka·angkubo aro dakchakangkubo. Indegimingna anga na·simangna angni ge gamanirangko na·simangna anga mesokatgen mo. Indegimingna ian September jao jawaigipako October-ni ia Durga Puja mo, Durga Puja mande galani ja·mano mo mikka waako sengemingna ge·bo, unode nang·ni kobi ge·a namaigen mo, namtelaigen. Ia mikkani giminsa jronga mo. Da·aon jal·ikkoba jawaibo, da·aon baringkoba jawaibo, ian apsan somoion ge·na nangane. Ia inosa an·ching ge·a gamanirango tip top ong·e man·a. So ripengrang, na·simangna anga an·tang ge·anikosa, an·tang gamanikosa na·simangna anga share ka·atpaenga. Maina ian kobiko ian da·o October-o ge·ode iko November bon·achapaka man·a ne. Ikoba na·simangna anga aganatenga, ian mai mai kobirangko man·a, iakoba aganatgen mo. Ian da·ode Zenith-ko ge·bo, aro Marble ge·bo, aro indegimingna ru·utgipakode ja·man jawaioba nama mo. An·ching Royal Bold-de ru·ute man·a ne, iade December bon·angachapaka man·gen. Ripengrang, so ripengrang, na·simangna iakoba aganata mo. Iade bijak hingdale dongaigen Royal Bold-de, indiba dal·ade dal·a. Siade sija mo, indiba skang man·gipade ian Marble Full mo, Marble minga Full iako ge·bo, iarangan skang man·a. Aro indegimina dingtang dingtangrangba man·ade man·a mo. Indegimina ini date piece maibarang donga mo, iako nimingna na·simang ra·e ge·bo mo. Unode na·simangni ge·a gamani tip top ong·e dongaigen. Inde ge·na skang na·simang matchukiko bang·e name on·e chipe ge·bo mo. Indegimingna anga ikoba aganatgen. Ge·na skang na·simang chirangko on·abe mo, ge·ani migrim chiko on·abe. Ge·aniko anti changgni done on·bo mo. Unode ua ja·dilrang name skangna man·gen mo. Unoba bang·e chiko on·abe, alang-malang on·aibo mo. Maina bang·e on·dugaode sigen. Ja·tingo bini maiba ong·gen mo, namjawa. Ja·dilrang namjawa, ja·tingrang sianggen. Iani gimin na·simang alang-malang, alang-malang dake on·chengbo first-de. Ja·manosa ka·sine machine gita wate on·bo mo. Ikoba na·simangna anga aganatenga, anga na·simangna ia videokoba ra·bagen, na·simang niangna man·gen. Nimna da·alde, na·simang angni kobi jawaina ha bakchichikakosa niangna man·gen. Jawaiakoba anga ja·mano na·simangna anga share ka·atpagen. Indimna da·alni videoko na·simangna anga ha bakchichikakosa da·o mangmang anga mesokatgen mo, na·simang niangna man·gen mo. Iko ha·a susidita jawaibo mo, ha·ako ran·etbo, rambo, salu mo, ia plastic donga mo, da·ode ino mikkachi nangjawa. Iko rame donbo mo. Iko ha·a ran·kujana kingking jawaina be, mamung saloba ia ha·a ran·gijako jawaiode jrongaigen mo, ripengrang. Na·simangna anga iako an·tangni jawai nikisa, na·simangna anga iko mesokatenga, aganatenga mo. Iani giminsa kobi jawaiarang namja, jrongaria, siaria ine agana mo. Sija ramram ia ha·a ran·jani a·selsa sienga. Iko ripengrang na·simangna anga aganatenga mo. Aro jawaion iano a·salko bang·e on·na be mo, alim milangsan on·aibo, mainanoba agre dal·gen, bolchagen mo, ja·manode gong·gaken, ikoba na·simangna anga iakoba aganatenga mo. Maina a·salko jawai mitingo over bang·e on·dugaoba bipang ru·gen, ja·tengrang ja·mande gonggigen mo. Ja·teng gonggiode namja, ja·teng gonggiatgija name dake ge·bo mo. Anga jawaiakoba na·simangna mesokatgen mo, na·simang mai dake jawaia niangna man·gen mo. Ian indake bakbo mo. Indakemna so ripengrang na·simangna anga ia angni videokode da·alni anga na·simangna ha bakchichikakosa mesokata, jawaiako ja·mano mesokatgen. Indakemna so ripengrang na·simangna angni videoko nienga ine bebera·a. Indakemna angni videoko da·alde iano donachina, ambin chango na·simang nisotaina man·gen. Indakemna da·alni videokode bye bye dakatainok mo, ripengrang. Ambino niangna man·a gita anga jawaiako mesokatgen mo. Bye bye.